Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Ang nokni simi vlog khaimaliya, tabuk ang Khumulwngo. Chwng Khumulwngo ma phaimani reason wngkha chwng nokni current bill rwna phaio. Dara kusu ang khaiwi. Norok nai tongdi tinini vlog no. Ang bwswk khaimaliya, je aphuru bachama rok khaimaliya vlogging. Tamni kwbangma borok tongmani. Tophano bwrwini line khe kom si, chwlani line teibo bango. Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Ang tini horni simi vlog khai tongo. Obo hor ya, hor dipor si. Tamni hinkhe tabuk 1ta baji tongo, horni 1ta baji tongo. Almost 2 bainai tongkha. Ang sarigo vlog khaimaliya tamni hingkha hinkhe ang parani, I guess, 4 rogo sokpaikha na. Hinkhe ang to phaipaikha dordino, hinkhe papa phaikha. Hinkhe ma song khe phailiya, ma song moi kwchar song, kwkwi song phailiya. Hinkhe ang siming phaipaikha parao, mane parani town o ta. Hinkhe baba hingkha hinkhe ani ang phaimani tei half an hour ni pore sokpaikha na. Hinkhe ma song to phailiya, baba bai ang siming tini. Baba thwipaikha, baba thwngma balukha, baba to lebo lengjakha na. Baba tei kaisa room o, ang ani room o, hinkhe ma bo kwrwi ba, ma bo para thang, ma bo para o, hinkhe nana bo lumui tongo, swkango chwng bono hospital o ma twlangkha, tei ani bo sori hamya, ang bo. Tamo wngkha hinkhe sai khna rwo norokno ang, Diwali ni dino chwng accident wngkha. Accident wngkha, bujikha da? Chwng Diwali ni accident wngkha. Chwng aphuru dara kusuno han thangwi tongmani. Dara kusuno chwng ano han thangwi tongmani. Dara kusuno town ni phaimani ta bo. Hinkhe aphuru horni 9ta o, horni almost it's like 10 bainai tongkha aphuru. Hinkhe aphuru dara town ni phaio ta bo. Hinkhe dara no Jirania ni vlog chongmani jora mane yakak lang thangkha. Hinkhe chwng aro thangwi tongmani. Chwng first hinkhe se, mane first khe khnakha bo Champaknagar o, mane Champaknagar twi bwswng bono hajaknai hinwi chwng bujikha. Ulo hinkhe chwngno call khe sakha ki bono Jirania ni vlog chongmani o chwngno hajaknai hinwi. Hinkhe chwng bono han thangwi tongmani, hinkhe a dino no watwi bo wamani. Hinkhe watwi wamani harpek wng tongmani tei se mane yang Champaknagar, mane yang chini yang para Montfort phaichingo harpek mang. Hinkhe chwng harpek hinwi bo saimaya tongmani ta, watwi wakha wakha, watwi wakha wakha, harpek tonglak hinwi wansukmani. Hinkhe tamo wngkha, chwng phai tongmani achomsa uan slip tani rwkha, hapungni tola nokhormani slip tani rwkha. Hinkhe andra gundra light bo kwrwi. Hinkhe tei se mela bo wngwi tongo, Diwali mela, je tolingo je mela wngmani. Hinkhe aphuru borok rok bo kwbangma amswk embarrass feel wngkha, amswk embarrass feel wngkha, amswk khe laichikha, amswk embarrass feel wngkha, o ma, sai lab kwrwi kha bo. Hinkhe jephuru chwng hapung nokhorwi tongo, aphuru khe yang di, mane yang left side o harpek tong tongmani. Khe right o khe kwrwi abar left o khe tongo. Hinkhe chwng left khe phai tongmani, hinkhe aro harpek o pura jephuru hapung nokhor aphuru slip tani khe kwlai thangkha chwng. Hinkhe kwbangma borok je mela thangwi tongnai, je toling mela thangwi tongnai rok bo chwngno nukha. Hinkhe bike o tongnai rok chwngno nugwi, "Oi, oi, kwlai kha, kwlai kha, kwlai kha," wnglaikha. Hinkhe chwng first time hinkhe chwng ani nono duibar accident wngkha do. Mar wngkha, onek duibar accident wngkha. Hinkhe chwng kwlaikha. Kwlaima pore chwng first je aphuru hinkhe chwng bachai mankha do, bachai mankha. Hinkhe bachaui chwng kisa scooty kaui chalokjaokha. Chalogwi 1 second siku, mane tabuk o jagani tei kaisa jaga thangkhu. Amswk boya, mane 1 second siku do. Tabuk oroni tei kisa sogwi drop siko, mane amswk bo chaliya ta, mane oro tei kisa thang drop ta. Hinkhe abo bo turning o, turning o aro bo harpek tongo. A jaga bo kwlaijaokha chwng. Aphuru hwnkha hinkhe chwng bachai manliya. Aphuru hinkhe je chaloknai bachai manliya, ang bo bachai manliya. But chaloknai ani bisi dukhu mankha ani hinkhe je o collar bone ko, o collar bone ni ko o jaga ko. Ihi. Ani dukhu manmani obo. Hinkhe ani kok collar bone ta phano sai tongkho, hinkhe tei bisma, khichlang, yakung, yak, yang digini, je yang left side ni dukhu mankha ta hinkhe, but je chaloknai hinkhe bini kwsa bo chakha, bini tei dukhu mankha ta, mane amswk bo serious ya, but ya, kuk baikha ta bini hinkhe. Hinkhe aphuru hinkhe chwngno khochalaikha, je mela phai tongnai rok, abo aphuru khe himjak ta, aphuru khe himjak borok rok ta. Hinkhe puila aphuru hinkhe jotono bike bai tongmani. Hinkhe aphuru khe puila aphuru khe chwng bachai mankha, khe second o jephuru kwlaikha aphuru khe chwng bachai manliya, aphuru khe borok bo himjak tongmani chwngno khochalaikha. Bachadi, bachadi hinwi ta, hinkhe chwngbo bachai manliya ta aphuru khe, mane aphuru khe kwrwng kwlaikha ta ma khe, hinkhe second phuru no chini bo kuk baikha. Hinkhe dukhu mankha ta chwng aphuru hinkhe. Ba ani se bisik je chaloknai dukhu mankha. Norok mane amswk khe uanajagwi ang nijino uanakha, thang drop siko, mane tabuk kwlaikha bwle, kwlaiwi kisa se aguk drop siko, Tabuk o jaga first accident wngwi rikha, hwnkhe tei kisa se agutro pho hwnkhe se chwng kwswk kwlaijao khe adino ta. Amswk khe ang uanakha, mane chini adino pura bad luck. Chwng amtwi kheno harpek, mane harpek hurpuk khai chwng amtwi kheno dara no naharna thangkha chwng Jirania vlog chomani o. Hinkhe dara bo chini logi logi chwng je chaloknai bai chwng kwrwngkhe harpek nanglaijak bwle, khe bo chini ukuluk achugo, khe bini bo nangwi thangkha. Khe ang nokno screen o phunuk rwano chini je accident wngmani, chini je mane chini harpek nangjak rok ta chwng accident wngmani. Hinkhe ang amswk khe bad luck choli tongo ani these days. Hinkhe ang mwktwi phai wngwi tongkha, ang bagwi vlog ma khaikha. This is onek mwktwi rok phai wngo, thuna muchungya wngo mar khe. Mwktwi le phai tongo, but mwktwi laya ta. Je parents ni khugo khwnama nai khe phuru. Agi hwno ta ang, tamo mwktwi khe phaiba, mane thuna khe muchung tongo, tamo mwktwi laya, abo bwtwi kok, but tabuk khe jephuru age wngkha aste aste, aphuru khe saimankha ta. Thuna khe muchungwi tongo, mwktwi khe laya. Ei, tabuk bujikha ta borok. So, ya, amtwi no tini to Sunday, Blessed Sunday, Kaitor lobjak thung. Hinkhe ang gym o thangnai phungo, phung hai siri, because chini phung jora gym, sari jora gym wngano. Hinkhe ang gym o thangnai, hinkhe ani dol bo phaina kok semiya, confirm ya. Sorry, confirm ya. Phainai hinwi sao, let's see. Phaikhe to kaham kok. Phainai hinwi sao. Naina phara phaino bo. Gym ni sopaikha, tabuk ani mwnai bo parani phaikha. Nok ekdom light light pet ani mom, ani ma bai ani mwnai simi phaikha, tei ani khe phailiya. Moi khe phailiya, hinkhe tini ani mwnai chini nogo tongnai. Onek happy. Hinkhe tini horo phunukliya. Tini horo ani dol phaina chances tongo onek kwbangma. Mane chances kwbang tongo tini ani dol. Tamni khe bini, oh, tam kwlai kha sa, tamni khe bini nana sori hamya wngjak pho, bini nana tabuk IGM pho, am bagwi ani dol chini thupainani sao ta. Hinkhe ani mwnai phaikha. I'm comfortable. Borok bo anxiety manjak. Chini yang sile. O parcel mana klai da? Chatin. O asle na. Ai ma kisan. O parcel mana klai da? O bridge ta khata kaisa. O borsa sa o tiklai ko. Chawi bom ki thepe roka. O bridge dukano. Bo ta khata. Thala gina hani. Thaya, thaya ang tai. Bo ta khata. Bo sa sa bo hai ma phunam by mistake khang ta ko ba sa. Chawo, chawo. Ani thepe bon cha gai. Selek ang mar khe. Vlog o chikda mai jene bo to mai si ani phai thongkha ni vlog o. Thang mai je thayo. Wherever you go, forever young. I will be Kiti bai bo forever young. Tamni khe ang forever young rok maliya. Nang kiti bai bai toro mara. Ang bagwi no. Tamni khe forever borok maliya. Ang bagwi kiti bai forever mang lai sinai. Ai pia selo de. Chwng forever maliya, ang bagwi chwng forever kwtwi bai mang lai sinai. Tamo khe chwngno, tamo khe chwngno borok always amtwi khe mang khai kwlango, ang bagwi. Bwkha bwkha nang khe. Isi isi happy ro ma bo he. Awda, awda. It's called life. Natok rok mang lai chwng lai bo. Kamra musi ma kam lai chwng. Ang kre nang lai na ro bo pa nai ni. Cool bar man favorite si nang lai yo. Ki nang lai na tisa. Iko obono sao obono. Nwng lainai mane chuwai gya, obo se nwng lainai sao chwng obono. Je obo kuno alcohol kwrwi o jaga, zero alcohol. Aswk ani favorite borok ani kari nwng laio. Mane ani kari. Tabo Maggie songnai, ang khe bono logi rwnai, kunto khai logi rwnai ta. Tei ani ina kari. Khai tongkha, ani mom. Ni mood off wngjak. Tamo always the mood off. Tamo always mood off, ana mane mood swing. Mood swing sob somoi no. Noni parents rok mood swing sadi, ani se mood swing, ani se mood swing huma, ana mane mood swing. Namo, namo solo. Ang to mosono phat chake mood swing no thang ani bukun thik kre. Iko jigi bura hadi, jigi mood swing. Jigi mood swing, jigi to mosono hamjak to mosono. Mai ba se jigi tini. Para ki song jai ki be la tini. Ma sai la koi ke la ko. Jigi, jigi da? Kobor. Jigi paya ki kino. Amta. Ana nama sori hamya. Ta bai ngana nama. Ano bo sori hamya wngjak ani. Ang bo khusi. Finally. Finally, made depressed. Finally, ang tabuk onek ani mental peace onek tabuk kaham wngjak, ang bai tongthogo ang onek. Kwtwi nukma pura mental peace rok hamwi thangkha, onek depressed rok onek pura tabuk kwtwi nugwi mental peace hamwi thangkha. O ma pimples bangkha le acne. Acha, dermatologist rok ang sao na sadi hinwi. Ang Priyanka Majumdar Das ni oro naijago je Divine Touch. Ang nono always ani maximum vlog o sao. Ang bo jaga o naijak dermatologist hwnkha hwnkhe Priyanka Das Gupta wngna ang je naijakmani. Tei a jaga hwnkha hwnkhe Colonel Chomoni ni kaisa Divine Touch kwrwi ya je SBI ATM gana ni kaisa tongo a jaga SBI ATM gana o tei kaisa chuak dogan tongo, chuak counter. Hwnkhe obo tei kaisa age, obo tei kaisa age hwnkhe Divine Touch. Tamo khe chuak counter se bui bak seman painai bwle. Abo to maximum chwla bwrwi rok semano hwnkhe ba. Hwnkhe abo gan tongo tei kaisa Divine Touch hinwi je abo nursing home, a jaga no a ma'am je ang naijakmani dermatologist a jaga tongo. Hwnkhe aro sudu dermatologist ya tei bo tongo, like cardiology rok hwna aro tei kwbangma doctor tongo ta because nursing home bwla abo to. Hwnkhe ang a jaga naijago, aro naijak hamkha. Expensive no, expensive phano kaham ta ma'am. Kaham khe treatment khaio, kok sama bo kaham no, expensive no, hai phano onek kaham. Ang biro naijago se pimple wng phaijakha because ang skin care khaiya tongjak kha, amo pimple se wngwi phaijakha. Ekdom spicy chanai chwng tini. Ha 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 ha. Moslo, moslo bora bai. Spicy queen chwng. Spicy queen chwng tabuk. Aswk khe moso yok phano, chini bwkha yok mosok tongmo yok ya hai deba. Ang bai chwng tini moso yok khe chalainai, abo pas pai nai thangna. Pura deba. Tini mix khailaigani. Okay, okay. Guys, and welcome back to my YouTube channel. Ang tabuk thangwi tongo university o. Hinkhe tabuk ang thanai bus bai, ang tini thanani college bus bai. And tini khe to Monday. Tini full class wngo. And ang tini uansugwi tongo movie nainani hinwi. Let's see tamo wngnai naigrana movie naida man. Naimaya khe naimaya to phano naigrana bahai ang tini. Wngwi tongo ang. Oh, Sunkist. Sun Slap se abo. Khosana mai sela suka. Tei habi ani bagwi. Tei 1 year. Tei 1 year tongkho, tei 1 year. Ha? 1 year kaliya na? 2026 so kane ble. 1 year, tei 1 year ta. Kana paikha. Chini class paikha. Chini mwkhang phunuknai. Tabuk chini attendance start wngsinai. Class wngtwi ang video vlog khai tongo. Tini ang college vlog ang swnam sinai. Lele mano swnamna phogo ang bagwi. Chwng tabuk chini malik no phunuknai. Amar lai sini ta je period khai bro. Bethi! Oh, Bethi! Eh, tam ta ko sui tong sini. Ta ko ya, ti buri sitrao. Ta zoom le ta khai sini ta. Eh, ko mal, ko babu no. Babu, tamo se porikha sa? Tabuk tabuk tei kaisa class start wngnai. Tamni tei retest wngliya phu. Ekbar je exam ma riya, bo tei exam ma riya phu tei retest wngya. Ang rwya, ang vlog khai tongo. Hello guys. Hello guys. Nang selai. Tabuk chwng thangwi tongo office tabuk. Oro samani mahai camera. Tabuk nok sobaikha ang, tini half class khe phaipaikha, khelamani mar khe. Always ang timang half class mang khai phaio ang these days. These days mood rok kwrwi bwla. Class rok khainani bagwi half class khe phaikha ta. Ang bwkha nai ekdom somprajak ekdom. Chwrai set onek. Ang ko hamle bini to. Ni chips rok nang bai bukhuk rok. Ang le chao, nung le ma chaya. Kota din diri ya. Thu.